Чӑваш Енри уҫӑ даннӑйсем портал Раҫҫейре виҫҫӗмӗш вырӑнта. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вара малта. Республика уҫӑ даннӑйсене туллин пурнӑҫа кӗртнӗ ултӑ регион йышне кӗнӗ. Кун пирки паян республика Пуҫлӑхӗ тунтикунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Унта хускатнӑ ыйтусем пирки малалла тӗплӗнрех. Кӑҫал пӗрремӗш сменӑра пӗлтӗрхинчен 7000 ытларах ача каннӑ, пурӗ 57 000 ҫын. Вӗсенчен 30 000 йывӑр лару-тӑрӑва лекнисем. Хула тулашӗнчи хӑш-пӗр лагере ҫу тӗлне юсама пултарнӑ. Акӑ «Чайкӑра» тата «Космонавтра» ҫӗнӗ корпуссем тунӑ. «Солнышкӑпа» «Утесра» та юсав ирттернӗ. Пӗрремӗш сменӑра сакӑр ача Анапӑри «Орленокра», пин ытла вӗренекен Евпаторире канма пултарнӑ. Крыма яма федераци бюджетӗнчен укҫа уйӑрнӑ. Кӑҫал уйрӑмах палатка лагерӗнче канакан йышлӑ. «Иволга» форума 15 проект тӑратнӑ. Пӗлтӗр улттӑ пулнӑ. «Зарницӑпа» «Орленока» вара ҫанталӑк сивӗ пулнӑран пӗр кун маларах вӗҫлеме тивнӗ. Ӑмӑртура Патӑрьел команди ҫӗнтернӗ. Шӑпах вӗсем Оренбургра Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ҫамрӑк армеецсен вӑййинче республика чысне хӳтӗлӗҫ. Инкеклӗ лару-тӑру сиксе тухман. Ҫуллахи пӗрремӗш уйӑхра 24 ача травматологран пулӑшу ыйтнӑ. Ку пысӑк кӑтарту мар. Ҫапах та пӗр кӗтменлӗхсӗр те мар. Етӗрне районӗнчи «Родничок» пӗрремӗш сменӑна ачасене йышӑнайман. Ӑна тӗрӗслев службисем ирӗк паман. Иккӗмӗш сменӑра 18 ача сывлӑхне ҫирӗплетӗ. Анчах халӗ те мӗнпур ыйту татӑлман-ха. Чи пысӑк йывӑрлӑх вара кадрсем тӗлӗшпе. Ӑҫта вӗсене вӑхӑтра йышӑнман, тепӗр ҫӗртре ӗҫлекенсем прививкӑсем туман. Апат-ҫимӗҫ тӗлӗшпе пысӑк ҫитменлӗхсем ҫук. Тӗрӗслев валли илнӗ шывӑн 4 проценчӗ ҫеҫ нормӑна тивӗҫтермест. Унта тимӗр ытлашши. Ҫак лагерьсенче шыв кӳрсе килеҫҫӗ. Шкулсенчи лагерьсенче вырсарни кун вӗри апатпа тивӗҫтерменни тӗл пулнӑ. Ачасене ҫырткаламалли панипех ҫырлахнӑ. Михаил Игнатьев ку йӗркеллӗ мар терӗ. Унсӑр пуҫне ачасемпе ӗҫлекенсем хушшинче пирус туртакансем те пулмалла маррине аса илтерчӗ. Вӑл шутра вожатӑйсем хушшинче те. Ларура ҫавӑн пекех вӗрентӳ тытӑмӗнчи шалу пирки сӑмах пулчӗ. Хальхинче ӗҫ укҫи пӗчӗк пулнӑшӑн мар, ӑна ытлашши ӳстерсе янӑшӑн сӑмах лекрӗ. Вӗрентекенсен ӗҫ укҫи экономикӑри вӑтам кӑтартупа тан пулмалла. Аслӑ шкулсенче ӗҫлекенсен 125 процентпа танлашмалла, хушма пӗлӳ паракансен вара 80 процентпа. Пӗрремӗш кварталта вара ӗҫ укҫи ҫак кӑтартусенчен иртсе кайнӑ. Паллах, шалу пысӑк пулни аван, анчах ӑна ӳстерме хальлӗхе май ҫук. Эппин, ҫулталӑк вӗҫӗнче дефицит пулас хӑрушлӑх пур. Ӗҫ укҫи тӳлеме бюджетра укҫа пулмасан та пултарать. Михаил Игнатьев лару-тӑрӑва вӑхӑтра йӗркелесе пымаллине каларӗ. Унсӑрӑн ӗҫ укҫине чакарма тивсен ку халӑха килӗшмӗ.